Jorani News ni owner Mongol Koloi aichuk jorao police romwi twlangjakha. Tripura hasteni CM Doctor Manik Saha ni photo no social media o lachima singcha khlai viral khlaimani bagwi. কি হয়েছে দাদা? কেন আইছে পুলিশ আপনার বাড়িতে? হঠাৎ করে আইসে, আমি কিছু জানি না, আমি ঘুমিয়ে থাকছিলাম। দেখি। কি নাম আপনার? কি নাম? কি নাম আপনার? মঙ্গল কলই। মঙ্গল কলই। বাড়ি কোথায় আপনার? এখানে কি ভাড়া দিয়ে থাকে? Khulumkha joto naithognai joto khao markhe takhuk tei bukhuk songno. Jorani News ni owner Mongol Koloi aichukni 3ta jorao romwi twlangjakha police rok bai. Abo chwng joto nugwi mankha koktwmani bisingtwi srai srai. Bini romjakmani ukulukgo khe obo se laithanai salnwi saltham swkang Khorang Tiprasa page mungwi Tripura hasteni CM Doctor Manik Saha ni picture tei Tipra Mothani founder Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma ni picture no je Bubagrani yakungo khulumjak khlaiwi kaisa picture viral wngmani. A picture viral wngmani bagwi haste BJP ni GS Bipin Debbarma Mukhyamantri no lachima singcha khlaiwi viral khlaio hwnwi FIR khlaimani police ni thani o. FIR khlaimani salnwi saltham yagulo Jorani News ni owner Mongol Koloi se aichukni jorao thwi tongma jorao romwi twlangjak nangkha police rok bai. Bo tamo bagwi romjakha abo chwng bini khukni chwng khwnanai. এবং সিএম এর ফটো নিয়ে আমারে কালকে রাত্রে 3টার সময়ে ধরছে, লয়ে আনছে। আর ওই যে ফটোগুলি যে ভাইরাল হয়েছে, এটা সাহায্য করার লেগে পুলিশ আমারে ওই রিকোয়েস্ট দিয়েছে, ডাকছে আর কি, এখানে আনছে। এরপরে আমি যা আছে সাহায্য করছে, আমার মোবাইলও দেখেছে। এরপরে আমার থেকে কোনো প্রুফ নাই। পুলিশ আমারে অনেক সাহায্য করছে, আর আমার কোনো দোষ নাই। আর সামনে যে কোনো হইলে আমি পুলিশে সাহায্য করবো। Thank you. Norok khwnai mankha na bo romjakmani karon. Tamoni hinkhe je Khorang Tiprasa Facebook page, a owner sabo, sabo handle khlai tong, sabo khlai tong, abo to tabuk sawi maya kho. Je aro o Mukhyamantri no lachima singcha khlaimani, aboni bagwi je a owner no romna thangtini o Jorani News ni owner Mongol Koloi se manjak sio. Naini hinkhe je Jorani News ni logo bai Khorang Tiprasa ni logo motamuti solai. Norok naina di. Aro alphabet simi se solaiya. Kha khlaio police rok aboni bagwi no solai solai bagwi da Mongol Koloi khai khna hinwi borok rom khna. Tamoni khe tabukni o jorao Tripura haste o news channel rok bangsukha. Podre pod bung solai solai, Jora News, Jora TV, tei kwbang podre pod abo hai bung naidi norok logo no solai solai. Tamo hinkhe kunu limit kwrwi kha. Aboni bagwi no je majra khaina khe romjakliya, je majra khaya ereng ereng bo khai aichukni jorao romwi twlangjak nangkha. Finally, chini Jora News ni owner Mongol Koloi bo police bai release khlaijakha, tamo khe bini mungsa majra kwrwi. Je police rok misunderstanding wngkha, borok rom aichugo hai rom phaikha, aichugo hai rom phaiya kwrwi, phungo phai romwi twlangwi swngwi mankha mo je Mongol samani kokni mote hinkhe. Phiyaba aichuk jorao criminal rokno roma haikhe romwi twlang phaikha. Phiyaba bini thani kunu majra maliya, bini phone check khaikha, borok handle khai tongo a page, phiya boya je a page o handle khainani tabuk rom maya kho chini Tripura hasteni police. Norok naina di, tabuk o jora bo tingwi tong.